Iran merupakan negara Islam di Timur Tengah dengan sebagian besar penduduknya bermazhab Islam Syiah. Mungkin sebagian besar dari kalian menganggap Syiah itu merupakan ajaran yang sesat atau bahkan bukan bagian dari Islam. Daripada mendengar celotehan yang mungkin belum dapat dipastikan kebenarannya, mari kita lihat seperti apa masyarakat Iran atau yang dikenal dengan bangsa Persia, tempatnya para maula ini dalam menyambut bulan suci Ramadan, dan bagaimana mereka sendiri menghidupkan suasana di bulan Ramadan ini. Dalam menyambut bulan suci Ramadan, biasanya masyarakat Iran jauh-jauh hari sudah melakukan aktivitas puasa dan ibadah, yang dimana ini merupakan latihan untuk mempersiapkan diri ketika bulan Ramadan itu tiba. Dalam persoalan ibadah di bulan Ramadan, hampir sama seperti di Indonesia atau negara Islam lainnya. Bedanya sendiri, kalau di Indonesia melakukan aktivitas ibadah membaca Quran itu di malam hari. Sedangkan di Iran sendiri, mereka melakukan aktivitas ibadah membaca Quran di siang hari sampai menunggu waktu berbuka puasa. Dan malam harinya, mereka melakukan salat malam, dilanjutkan dengan membaca Quran secukupnya, lalu beristirahat sampai memasuki waktu sahur. Bismillahirrahmanirrahim. من صادق حسین عزیزی هستم، اهل افغانستان. سومین سال هست که من در ایران هستم و سومین سالی است که ماه رمضان رو در اینجا از ضیافت الهی هستیم و در ضیافت خداوند قرار داریم. در اینجا برنامه هایی که وجود دارد، بعد از ظهرها قرآن میخونیم. در کل در ایران بعد از ظهر قرآن میخونند و یک جزئی که ما در روز میخونیم بین همه اشخاص توضیح میشه. هر کی یک صفحه، دو صفحه، سی صفحه میخونه تا اینکه یک جزء رو ما در روز میخونیم. و از یک بابت نگران هستیم، ناراحت هستیم از اینکه مردم فلسطین در این ماه رمضان با زبان و دهان گشنه غذا و مواد کافی برای غذا خوردن ندارن. از این بابت ما خیلی ناراحت هستیم و برای اونها دعا میکنیم که انشالله از این ظلم و ستم رهایی یابند و شر ظالمین به خودشون برگرده و صهیونیست ها چه صهیونیست منطقه‌ای و جهانی نیست و نابود بشه انشالله. روزه گرفتن مردم ایران و نحوه افطار کردنشان طوری است که مردم ایران زیاد از برنج استفاده میکنند و نان خوش برای ماه مبارک رمضان و نمیدانم که مثلا در کشورهای دیگر نحوه افطاریش چگونه هست. اینجا اول افطار میکند به اندازه یک خلاصه نون و پنیر این چیزها، بعد نیم ساعت یک ساعت بعد غذای شامشون رو میخورد و در نهایت که مثلا برای سحری بیدار میشود، سحری رو میخورد و مابقی روز رام که روزه. Kalau tadi kita membahas masalah aktivitas ibadahnya masyarakat Iran selama bulan Ramadan, selanjutnya kita akan membahas aktivitas berbuka puasa dan sahurnya masyarakat Iran sendiri, seperti yang sudah dijelaskan oleh kedua teman kita tadi, di mana dengan kondisi saat ini negara Iran sedang bersedih melihat kondisi negara tetangganya yaitu Palestina tidak memiliki makanan dan minuman. Mereka juga tidak makan sampai hari ini. Jadi, oleh karena itu, masyarakat Iran sendiri tidak terlalu bermewah-mewahan dalam menghidangkan makanan berbuka puasa dan sahur untuk tahun ini. Adapun menu berbuka puasa dan sahur masyarakat Iran itu adalah menyiapkan makanan manis-manisan seperti keju, kurma, minuman manis seperti teh, dan pastinya roti adalah makanan utama masyarakat Iran saat berbuka puasa. Dengan beberapa nama dan ciri khas roti yang mereka miliki seperti roti barbari, roti sanggak, dan beraneka ragam jenis roti lainnya. Di negara 4 musim ini, kita sedang berpuasa di musim semi, sehingga waktu puasa seperti Indonesia 12 jam. Tapi pertama kali saya datang ke Iran, waktu itu puasa sedang berada di musim panas, dan itu sungguh sangat luar biasa untuk kita orang Indonesia
yang biasanya puasa hanya 12 jam, ini kita bisa sampai puasa 16 jam, 17 jam lebih. Saya mungkin pertama kali kaget datang ke Iran, apalagi khususnya di bulan puasa pertama yang tidak semeriah di Indonesia. Apalagi di awal-awal waktu berbuka di Indonesia kan banyak banget orang yang jual takjil, mengantri takjil, menunggu beduk maghrib dan lain-lain. Sementara di Iran sangat santai dan sangat seperti hari-hari pada umumnya. Hai teman-teman, kali ini kita akan menuju ke Pulau Hormuz, dipandu oleh Mr. Murtaza. Beliau akan memandu kita ke Hormuz dan pastinya tempatnya sangat keren teman-teman. Penasaran kan? Ayo ikutin kita terus. Selanjutnya, ayo kita lihat sisi sejarah dari sudut utaranya Iran, yang dimana di sini banyak sekali terdapat peradaban Islam kuno. Dan konon katanya ada beberapa daerah di utaranya Iran yang terkait dengan awal mulanya Islam di Indonesia. Yo, man, kita sudah ada di Pulau Warna-Warni Hormuz. Kalian harus tahu kalau di sana lebih dekat itu privasi. Jadi kita harus dari sini lihatnya dan kita harus bayar mahal untuk ke sana. Casnya itu 9 juta teman. Bisa lihat sangat luar biasa indah. Nah, kita akan lanjut lagi ke tempat berikutnya. Ini dia tempat yang akan kita kunjungi. Namanya adalah wilayah Hormuz, yang dikenal dengan Selat Hormuz. Di wilayah ini terdapat hampir ribuan lebih warna pasir dengan khasiat dan bermacam-macam manfaat yang ada. Teman-teman, jadi di depan saya ada makanan. Kita makan malam buka puasa. Ini makanannya. Nah, coba lihat. Nah, ini adalah makanan yang dibuat dari pasir yang tadi kita pergi di sana. Nah, di samping kita Awal Murtada akan menjelaskan ini makanannya ini. سلام وقت شما بخیر. این همون خاکی که امروز رفتیم و روش قدم میزدیم به اسم خاک سرخ. اون خاک رو میگیرم با پودر ماهی مومخ یا همون ماهیایی که اندازه 2 تا بند انگشته پودرش میکنن، قاطیش میکنن و این میشه خاک خوراکی به علاوه میکس تخم مرغ. Dibilangnya ini adalah pasir merah yang kita pergi dicampur dengan telur, ikan dan beberapa, kalau bisa juga menggunakan madu dan minyak juga. Jadi ini jadi roti seperti ini. Roti ini bisa kita makan di sarapan pagi-pagi orang Hormuz, daerah Hormuz makanya makan pakai ini. Luar biasa men, aku makanya nikmat rasanya. Saya dan sahabat saya mengunjungi salah satu museum bersejarah di kota Hormuz ini, dan katanya di sini terdapat salah satu adat pernikahan orang zaman dulu Hormuz dengan adat yang hampir sama seperti di Indonesia, khususnya daerah yang kental dengan syariat Islam, yaitu Aceh. Akhirnya kita sampai di penghujung perjalanan kita. Seperti yang kita ketahui, banyak sekali peradaban Islam di negeri Persia ini yang harus kita sampaikan ke dunia. Mulai dari kota yang berusia hampir 5.000 tahun lebih, perjalanan musafir Persia mengarungi lautan menuju Selat Melaka, negeri 1001 malam, dan bahkan masih banyak lagi cerita yang masih ingin kita bagikan kepada sahabat semuanya. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.